Mejuah-juah man bandu kerina kekelengen Tuhan, Mamre GBKP, i japa pe kam kerina ringan. Jumpa kita mulihi i bas PA Mamre Online tanggal 3 seh tanggal 9 Oktober 2021. Ope kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu i bas kerina perbahanenNdu. Malem ate kami nggeluh i bas keleng ateNdu. I bas kesempaten enda ate kami ndengkehken kataNdu, ngerana Kam man kami erkelangken kemahenNdu, kami kerina enggo sikap ngalokenca. Bujur Bapa, ertoto kami man bandu i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Mamre kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan PA Mamrenta minggu enda ibuat i bas Galati 3 ayat 26 seh ayat 29. Galati 3 ayat 26 seh ayat 29, bagenda nina Kata Dibata. Arah kiniteken me maka kam kerina jadi anak-anak Dibata i bas persadanndu ras Kristus Jesus. Kam enggo ipersada ras Kristus arah lakon peridin, e maka enggo lit i bas kam biak-biak Kristus e. Dage lanai bo erndobah kalak Jahudi ntah kalak Junani, budak ntah kalak bebas, dilaki ras diberu, sebab kerina nge kam sada i bas Kristus Jesus. Adi kam sikerajangen Kristus, kesusuren Abraham me kam, janah ialokenndu me kai si enggo ipadanken Dibata. Seh jenda pengogen Kata Dibata si jadi bahan PA Mamrenta. Shalom, mejuah-juah man bandu kerina Mamre kekelengen Tuhan, i japa pe kam kerina ringan. Tema PA Mamre minggu enda e mekap sada i bas Kristus. Iulihi kami sada i bas Kristus. Perpulungen si kelengi Tuhan, Mamre kekelengen Tuhan. Adi sinehen memang, surat Galati enda, surat Paulus man perpulungen Galati enda memang tekanenna i je melala kal nge ketegangen-ketegangen si idah i jenda adi kita ngoge secara keseluruhan surat enda. Sebab memang lit je semacam perpecahan antara perpulungen si Jahudi bage pe perpulungen si la kalak Jahudi. Ya, sebab kalak Jahudi atena, adi kalak si la Jahudi masuk Kristen isunatken min lebe, nina ka. Tapi bas Paulus nina, si bage lanai bo perlu. Bage. Si bage lanai bo perlu. Jadi nina ikatakenna i jenda, raduken temanta sada i bas Kristus, maka kita enda enggo ipersadaken i bas peridin. Kita enggo ipersadaken i bas peridin. Sebab adi isunat, tentu diberu kan nggak bisa disunat. Bage. Maka iperidiken. Tentu e lebih universal. Iperidiken. Maka i bas peridin kita enggo sada i bas Kristus Jesus Tuhanta, si jadi penebusta. Arah si e kita enggo ersada arah keselamaten si ibereken Kristus man banta. Nah, ertina i jenda perpulungen Galati ringan i bas Kristus erkiteken peridin. Jadi la lit perbedaan nari antara dilaki ras diberu, budak ntah kalak bebas, kalak Jahudi ntah kalak Junani, bage ia. Jadi, amin pe lit perbedaan antara kalak Jahudi ras Junani, budak ras kalak bebas, diberu ras dilaki, tapi Paulus si ngataken maka situhuna perbedaan e labo lit. Ya, labo lit. Kerina enda tinepa Dibata, sada i bas Kristus. Memang leben kalak Jahudi ngaloken berita ntah pe ngaloken pemilihen i bas Dibata nari selaku ia bangsa pilihen Dibata. Tapi me Dibata milihsa, gelah arah Dibata milih kalak Israel, kalak Israel jadi corong Dibata ku bangsa-bangsa si deban. Jadi perpanjangen tangan Tuhan nandangi bangsa-bangsa si deban, gelah bangsa-bangsa si deban meteh kerna kuasa Dibata arah bangsa si ipilih Dibata. Maka artina bangsa Israel harus meritaken, harus nerusken kuasa si ialokenna bas Dibata nari man bangsa-bangsa si deban. Begitulah dia. Jadi ertina ngatakenca sekalenda bahwa situhuna adi ikataken bahwa labo lit nari mengidentifikasiken enda ku kalak Jahudi, Junani, budak, bebas, diberu ras dilaki. Labo lit nari. Adi bage, berarti kita sempit cara rukurta, adi terjeng gender, terjeng budaya, suku, ras, agama, bagenca kita engkelengi. Amin pe memang kita irakut i bas persadan ras Kristus, tapi kita bisa berbaur ke mana pun guna nehken keleng ate Kristus e man kalak si deban. Jadi ertina ngatakenca, ersada labo maka seragam, labo maka kai pe seragam. Ya. Tapi si pasti pikiren Kristuslah si jadi pikirenta. Ersada labo maka seragam. Tapi ada kepelbagaian. Tuhu-tuhu i jenda kinierbagen e itekanken, ibereken penekanen kerna kepelbagaian tapi kinierbagen. Jadi labo maka dilaki ngenca ikataken imam. Bage. Sabap imam ningen enda kam situhuna pemimpin i bas jabu, ise kin situhuna pemimpin i bas jabu? Tuhan Jesus. Tuhan Jesus kepala rumah tangga, lo ka dilaki. Dilaki ras diberu adalah orang tua, dan yang memimpin rumah tangganya adalah Kristus. Jadi alu bage la kap banci diberu jadi pendeta bandu e. Adi bage, adi kataken pemimpin rohani itu adalah imam, bagaimana kalau perempuan itu ingin melayani, yang dikatakan dia itu sebagai pelayan di gereja, dia adalah pemimpin rohani? Memang lit denga nge gereja-gereja si langa ngaloken diberu jadi pandita. Lit denga. Tapi ertina ngatakenca sekalenda, enda luar biasa kal nge uga bagesna Paulus ngukurisa keleng ate Kristus e man banta. Merangkul kita kerina, engkelengi kita kerina tanpa batas. Jadi, kinirsadan i bas Kristus mereken jaminen maka kinirbagen e tetap ijaga. Kepelbagaian itu tetap ijaga. Janah ciri-ciri biak-biak golongan tertentu tidak dimutlakkan. La imutlakkan i bas tengah-tengah kegeluhen. E maka bas Paulus gereja e sifatna universal, menyeluruh man kerinana. Jadi, e maka arah si e gereja la banci mengidentifikasikan dirina nandangi sada bangsa, negara, ntah pe golongan-golongan tertentu. E maka Paulus jelmana labo eksklusif, kenca ia ngaloken perjumpaan ras Kristus, ya. Tapi adi kalak si langa jumpa ras Kristus, pasti eksklusif. Pasti eksklusif, pasti. Nah, ertina ngatakenca bahwa Abraham e idilo Dibata guna jadi pasu-pasu man bangsa si deban, labo erkiteken gegeh Abraham. Abraham jadi contoh kalak erkiniteken. Maka kita pe ngusih kai si enggo ilakoken Abraham. Siapa yang menerima Kristus? Ya. Jadi kataken i jenda ndai, adi kita sikerajangen Kristus, kesusuren Abraham me kita, bapa kalak erkiniteken. Melalui Abraham kita menjadi orang yang beriman. Jadi ertina ngatakenca labo lit erbahan i jenda, kerina sada i bas Kristus. Nah, kai pengkenaina, kai perenungen si banci idatken kita? Dibata erbahan tinepana erbage-bage, ntah pe majemuk. Tiap tinepa e berbeda, la lit jelma, rubia-rubia, batang kayu, bahkan batu pe la seri, beda kerina. Lain-lain kerina bentukna. Lain-lain kerina bentuk. Tapi tinepa Dibata e, Dibata nepasa, gua nindu ya. Bage ia. Masing-masing jenis lit istimewana, lit kinijilenna, ntah pe kemulianna masing-masing. La banci sipeseri. Ya, la banci sipeseri. Bunga mawar ras bunga melati beda i kerina e, beda. Pisang berangan ras pisang Ambon beda. Oke, beda. Bulan ras matawari pe la iban Dibata radu. Bulan menampakkan sinarnya pada waktunya dia bersinar. Matahari pe bage. Bage ia. Nah, ertina ngatakenca, bagi lau si la mungkin benca. Air harus basah. Bage ka nge manusia la mungkin la berbeda, e maka masyarakat pe jadi masyarakat majemuk, banna erbage-bage ia kerina. Erbage-bage. Erbage-bage, nande bapanta pe la seri, bapanta jumpa ras nandenta pe la seri ora apa latar belakangna. Nande bapanta pe la seri, sekolah bapanta pe la seri, sekolah nandenta pe la seri, pendahin bapanta pe la seri, skripsinta pe la seri, bicara sekolah teologi pe kita, bicara sekolah komputer pe kam, analisandu pe la seri. Bage PNS pe kam la seri kerina tujunndu e. Bage maksudna. Ya, ku gereja kam la seri kerina. La seri tah kai deba tujunndu bage. Tapi si pasti, kita berada dalam lingkungan yang sama, yaitu penyelamatan yang sama si isehken Tuhan Jesus man banta. La seri kerina si, maka lo banci sorta ncas si baba. Maka labo erndobahna nari nina Paulus, terimalah kepelbagaian, terimalah kemajemukan. Seperti air, adi lau la bencang, si e labo lau, erkiteken inti air adalah basah. Inti lau e me bencang. Kalau kita menolak air yang basah, sama saja kita menolak inti air. Bage me manusia ras masyarakat la mungkin la erbage-bage, erkiteken memang ia dem alu kinierbagen manusia e. Nah, menolak adanya perbedaan dalam masyarakat berarti menolak adanya inti manusia. Manusia itu berbagai macam, erbage-bage. Adi situlak inti manusia, berarti kita menolak dasar-dasar dari cara Allah mencipta dunia ini dengan penuh kepelbagaian. Erbage-bage kita kerina. Jadi, adi ikataken maka ertina, adi enggo meteh, adi enggo sieteh bas gereja enda pe erbage-bage, uang masukta pe la seri, pendahinta pe la seri, ekonominta pe la seri, pendidikenta pe la seri, maka ula simurahi temanta la bagi kita. Bage ia. Sinodenta secara sinodal, GBKP enda keuanganna la seri tiap klasis. E maka ula sikataken kalak la erkiniteken, klasis si deban si defisit la erkiniteken. Uga maka banci kita nampati ia, semangat ia, termotivasi ia arah pelayanenta alu la kita menghukum ia. Sekalian enda me si itekanken Paulus i bas suratna man perpulungen Galati. Bage pe man bandu kerina Mamre kekelengen Tuhan, Mamre GBKP. Bage. Labo maka kalak la ertoto, labo maka kalak la erkiniteken, erkiniteken ia. Saja la lit dalanna guna terus mpegegehi ia. Malah sihukum ia, siadili ia. Jadi ertina ngatakenca, sekalenda perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, suara sopran bisa bertabrakan dengan suara alto, tenor, dan bariton ataupun bas. Makanya kalau bertabrakan, adi tabraken e lagu e sumbang, la ntaba man beginken, fals nina kin. Sebalikna, sora-sora si pelain-lain ndai adi terpadu ia kerina merdu, ipaduken i bas paduan suara. E maka memaduken dingen e, kai gelarna, mengharmoniskan yang berbeda itu supaya menjadi enak didengar. Nah, artina kai? Tiap kalak i sekitarta, i sekelewetta beda, la seri ras kita. Memang kita berbeda. Gender, beda gender, beda minat, beda kepentingan, beda karakter, beda latar belakang ras si debanna. Memang e banci erbanca kita tabraken, beda pendapat, mumon la siangkan, tapi situhuna, amin pe kita berbeda, tapi kita banci terpadu. Adi kita nggit, bage, adi kita nggit memadukan, memadukan. E maka nina adi kalak ngerondong nina kin memadu kasih. Memadu kasih, memadukan hal-hal yang berbeda antara laki-laki dan perempuan. E maka, daripada bertabrakan, lebih baik kita hidup sepadu sepadan, apalagi dengan Tuhan. Itulah maksud renungan ini, dan inilah yang menjadi doa kita bersama-sama arah PA Mamre enda. Kristus, jadilah pemandu di sepanjang isi hidupku, supaya dengan bisikan Roh-Mu, insani dan ilahi berpadu. Selamat berpadu, Mamre GBKP, ersada tetap i bas keleng ate Kristus. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, Kam enggo ngkelengi kami alu luar biasa. Pengasup kami ngkelengi teman kami si erbage-bage bas tengah-tengah kegeluhen enda. Pengasup kami ngidah maka labo kami ngenca nggeluh i doni enda. Gelah alu bage idah kami keleng ate Dibata luar biasa. Bujur Tuhan i bas kataNdu. Ertoto kami man baNdu i bas gelar Kristus Jesus. Amin.